The voters of any country, just like a woman, dey fall for the leader based on the promise wey e kin gi to dem. Insay Sierra Leone, 2018, 51.8% of the population bin fall for retired Brigadier Julius Maada Bio. I hereby certify that Bio Julius Maada, having polled 1,319,406, 1,319,406 of the valid votes cast in the 31st March 2018 presidential election runoff, has been duly elected President of the Republic of Sierra Leone. Dis na bikɔs i prɔmis dɛn se i go ebul fɔ tek kia ɔf dɛn bɛlɛ, we dɛn bin de kɔl bred ɛn bɔta. What is now abundantly clear is that the 10 years of APC misrule and economic mismanagement has definitely created considerable suffering for the people of this country. From Kamakwie to Pujehun, from Kono to Freetown and everywhere, people are suffering under the weight of corruption and the mismanagement of the All People's Congress. I have seen it at first hand, from Falaba to Kenema and from Kailahun to Port Loko, the people want change. The people are tired of the suffering of paying for a bag of rice at 200,000 from only 60,000 in 2007. The people want democratic change to end their suffering. Bɔt 100 dez we in nem chenj frɔm ɔpozishɔn lida to di prɛsidɛnt ɔf Sierra Leone, Mohamed Kamarainba Mansaray bin rimaynd Prɛsidɛnt Bio se di pipul dɛn, dɛn anxiously de wet fɔ di chenj we i bin prɔmis dɛn. The people are impatient and they want deliverables. They want to see tangible things. And I know he's a listening opposition, because as a president, I don't know. But honestly, President Maada Bio then listens. I remember when we had a discussion, he followed through the media, he followed through events, what's going on. But maybe because he's a president now, he listens to bad advices. But he's completely failed. Bɔt jɔs afta dis rimaynda, di chif minista naw, we bay dɛn na bin di faynans minista, bin tɛl wi se da chenj we dɛn bin prɔmis fɔ bred ɛn bɔta nɔ go pɔsibul izili. Sierra Leonean go to bed, not go to bed hungry. I mean, it's going to be difficult. It's not an easy situation, even after my time. Even three, four finance ministers coming after me nɔ go dɔn mit ɔp the bread and butter issue. It's going to be with us for some time to come. Poverty has been with us for some time. Poverty is still here. Poverty will continue. So yu gri naw se, but wi determined as a government, as I bin se, to reduce the poverty. So yu dɔn gri naw se, so yu dɔn gri naw se di rialitis dɛn difrɛn frɔm wetin pɔsin de si we de. Of course, I'm always conscious of that. And Mr. Akpetaju, I nɛva se I de kam, so I de kam eliminate poverty. I se I de reduce poverty. Ɔrayt, so, misinterpretation, a jɔs not am dɔŋ, bred ɛn bɔta we yu bin de tɔk kampen tɛm. Wetin yu bin min we yu se bred ɛn bɔta? Bikɔs frɔm wetin yu dɔn tɛl wi dis mɔnin, na dat we yu inkris ticha salari, gi mɔ wok to pipul, dat de na bred ɛn bɔta yu dɔn put fɔ dɛn. Bɔt frɔm di ɔdinari man, in yon dɛfinishɔn ɔf bred ɛn bɔta difrɛn. So in dat yu kampen, wetin yu bin min bay bred ɛn bɔta we mek ilɛk yu gi mɔ wok to pipul, di sitizin nɔ tink se bred ɛn bɔta de na dɛn tebul? Na livelihood, we man nɔ gɛt sɔntin fɔ it, yu nɔ gɛt bred ɛn bɔta o. No matter amount of economics yu nɔ de ɔndastand. No, really, it's pathetic. It's understandable. Bɔt we di de i apin fɔ da man de tide, i ebul gɛt smɔl tin we i de it. Dat de na di happiest man, di bred ɛn bɔta dɔn de. But what we are really, as a government, you care about, you want people to get predictable source of livelihood. You want people to determine, your next meal should not be by chance. Yu nɔ ivin no we nɛks yu de gɛt meal. Bɔt i nɔ bin tap de o. Dis gɔvmɛnt bin mek wi biliv se di las gɔvmɛnt tif ɛvritin ɛn dɛn nɔ lɛf natin insay di kɔntri in akawnt. Dɛn bin semwe so se di las gɔvmɛnt lɛf di pipul pan siriɔs sɔfanɛs as di infleshɔn bin rili ay na di kɔntri. Bɔt ɔmɔs na di infleshɔn we di las gɔvmɛnt bin lɛf di kɔntri into? But I can tell him on TV, okay, that the Ministry of Finance and the Minister Jacob Mustapha has done extremely well. I can give you figures, and that's what I've been doing. That we met inflation at 15.7%. We meet inflation hovering around 18, 17, 18. We bring am come. But if it were not for this international economic crisis, up to 9%, single digit inflation. Wɛl, i nɔ tu klia ɔf wetin na di pasɛntej we di infleshɔn bin de di tɛm we dis gɔvmɛnt tek ova. Bɔt as yu yɛri, dɛn bost se dɛn bring am kam dɔŋ to wan dijit we na 9%. Di infleshɔn dɔn kɔmɔt frɔm 9% as di gɔvmɛnt bin se, ɛn naw de ova 24%. Dis min se tin rili tranga na di kɔntri fɔ pipul. Bifo Julius Maada Bio tek ova di sit as prɛsidɛnt, i bin tɔk bɔt prays kɔntrol ɛn pɔynt finga pan di las gɔvmɛnt se dɛn pɔnish di pipul as dɛn mit di rɛs 60,000 ɛn dɛn lɛf am 200,000. The people are tired of the suffering of paying for a bag of rice at 200,000 from only 60,000 in 2007. The people want democratic change to end their suffering. Bɔt as wi de tɔk so, di rɛs na 500,000 fɔ bag. Where the salary is not increased, it still stop where it is. As from April last year up till now, we have stopped. We have no increase. Even when you are in classroom, then the child come and say, "I'm hungry," your child. That will traumatize you, you will not be able to teach. You will go out, and when you come in the morning, even you as a matured person, without food, you cannot do anything. And you leave your children to go to school without food. That all you will think about it. So you will not go into the class and teach well. I dɔn tranga. Fɔ dɛn we gɛt chɔp sɛf, gbengben. Trade, dat nayn pikin dɛn we a gɛt, wit dat mi pikin dɛn we na fayv. Naw di rɛs we wi de it, 15 kɔps, naw wi dɔn ridyus am to nayn kɔps. Na ya kɔ mɔ nugɔ. Tɛ mi na gɛ agba mɔ ma mɔ fɛ hi ga nu ga mɛ lɔ ta gi a mɔ ta mɔ gɔ. Ana na ha mɔ abɛ mɔ gɔ mɛ so ku gɔ ga ku wɔ han ke gɔ fe nɔ ga wɛ. But I think we get a mentality se gɔvmɛnt gɛt ɔl dɛn tin dɛn ya, ɛn i fɔ bring am kam na os to wi, i put am na plet gi wi. Sɔm pipul dɛn na da mɛntaliti de wi gɛt. We wi gɛt dis lida we i kam nɔmɔ, wi sidɔm na ya, Chinese man dɛn plant dɛn rɛs, dɛn put am na ship, dɛn klin am fayn. Wi rich na ya, wi se, "Nɔ, wi nɔ de sɛl, una nɔ fɔ sɛl am so. Na so wi want am." Salon man, wi want am izi. Ɛn ɔl kɔntri we dɔn rich da say, usay wi de bɛnifit, dɛn de bɛnifit tide, dɛn ɔl dɔn wok ad. Dis na vɛri big chalenj fɔ di pipul ɔf di kɔntri. Bɔt di Minister of Information and Communication se dɛn go akchuali wok ɔn prays kɔntrol. The government says it's working to stabilize prices. Government has set up an Essential Goods and Services Committee, headed by the Chief Minister, whose basic responsibility is to monitor availability and the prices of various essential commodities that constitute the food basket. I tan lɛk se wetin di Minister of Information and Communication se na tin we di prɛsidɛnt nɔ gri to, as i tɔk se di kɔntri gɛt wetin wi kɔl fri ikɔnɔmi, so i nɔ izi fɔ lɛ di gɔvmɛnt go put prays we di pipul dɛn fɔ go bay. Dɛn se prays kɔntrol. We live in a liberal economy. Wi de rɔn a liberal economy. Wi nɔ go kɔntrol prays. Nɔto jɔs fud. Anɔda tin we di pipul bin de kɔmplen bɔt na di kayn we aw di prɛsidɛnt de flay plɛnti. Ɛn dis na tin we i bin pɔynt finga pan di las gɔvmɛnt pan, as i se dɛn de spɛn a lot of mɔni pan fɔrin travul. There is excessive expenditure on foreign travels. There is also a lot of use of foreign exchange on contracts within the country. These are things that we have to stop. Bɔt naw, plɛnti pipul dɔn se in dɔn travul pas plɛnti ɔda prɛsidɛnt dɛn we i ivin mit na pawa. Bɔt di prɛsidɛnt bin gɛt dis fɔ se. Sierra Leoneans, wi de tɔk about travel as if it is a pleasure. It is not. But it is part of the duties of the head of state. Usay yu kɔmpin dɛn prɛzɛnt? If yu nɔ prɛzɛnt de, nobody knows about you. Nobody gets to hear your story. African leaders are notoriously known for not delivering on their promises. Maybe not just Africa, even politicians generally around the world. Wɛl, ɔl ɔf dɛn isyu ya na in gi bat to wetin dɛn kɔl people's power in politics. Dis protɛst nɔto lɔv Salon. Dis protɛst na PPP, na di pipul dɛn. Na dɛn disayd. Na dɛn se tin tranga, tin de mɔna. Yu ɔndastand? Na dɛn se di kɔntri, di we i de tɔf ɛn rɔf fɔ dɛn. No democracy, no freedom of speech. Yu ɔndastand? Ɛn we di minista dɛn de go na redio, dɛn sɔpɔta dɛn de kam na soshal midia, dɛn de dayrɛktli sɛn ɛvritin to mi se, na mi de tɔk, pipul dɛn lisin. Dɛn nɔ stil biliv se na Gɔd in blɛsin. Yu ɔndastand? So if yu dɔn se na mi, oke, na mi. A de tek di rispɔnsibiliti bikɔs Dadi Gɔd se fɔ ɛni bɔn lida nɔ fɔ fred rispɔnsibiliti. A nɔ de fred rispɔnsibiliti lɛk dɛn yɔŋ prɛsidɛnt we dɛn gɛt we de fred rispɔnsibiliti. Ɛvritin we kam, i de shift am awt, i de push am awt to ɔpozishɔn, i go push am awt to past prɛsidɛnt, i go push am awt to so mɛni tin dɛn. We na in yon rispɔnsibiliti. If i fred rispɔnsibiliti, we na in se in na di commander in chief. If una de shift rispɔnsibiliti tide to mi, a de tek am. Bikɔs tide, a dɔn stand fɔ fɛt fɔ di kɔmɔn man. A dɔn stand fɔ fɛt fɔ di pipul ɔf Sierra Leone. Yu ɔndastand? Yɛ. So mi, a nɔ de fred rispɔnsibiliti bikɔs mi na lida. As Ɔgɔst 10, 2022, big protɛst bin de insay Fritɔŋ ɛn ɔda pat na di kɔntri we mek plɛnti pipul lɔs dɛn layf. Di prɛsidɛnt bin ritɔn na di kɔntri ɛn kam tɔk tɔf to di pipul. Dis mek di pɔsin we dɛn de pɔynt finga pan bin se bikɔs ɔf di gɔvmɛnt nɔ de trit dɛn wit ɛni siriɔsnɛs, dɛn gɛt plan fɔ kɔmɔt bak, bɔt dis tɛm dɛn nɔ de tɔk di det we dɛn de kam awt. Wɛl, di prɛsidɛnt de riplay egen. I se di pipul rili gɛt rayt fɔ kɔmɔt awt ɛn protɛst. Wi nɔ de agens protɛst, which is part of the freedoms that we would enjoy in a democracy. Dis tɛm, Adebayor, we plɛnti pipul de pɔynt finga pan, tek ful rispɔnsibiliti ɔf di las protɛst ɛn sɛf tek ful rispɔnsibiliti ɔf ɛni ɔda protɛst we go gɛt fɔ apin. Bɔt if dis gɛt fɔ apin, wetin go gɛt fɔ bi di nɛks muv ɔf di gɔvmɛnt ɛn di pipul ɔf Sierra Leone? Dis na Wi Yard on YouTube and Facebook. Bambo lɛ una kushe ɛn una adu. Wi Yard dɔn kam bak tide fɔ kam tɔk bɔt tin dɛn we de apin na wi yon swit ya Salon. Na in na wi yon. O, lɛ wi lɛf fɔ du dɛn bad tin dɛn. Wi de fil am o, Salon. Na in na wi yon. O, Wi Yard. Ɛniwe, fambul, yu fɛn ɔt se dɛn tu dez ya wi de kam in an unusual tɛm dɛn, tɛm dɛn we nɔto in wi kin kam, bɔt stil aksɛpt am aw i bi. Nɔto wi fɔlt o, na di kayn we aw tin dɛn de go ɔn. Bɔt nɔtwithstanding dis patikyula tɛm we wi kam so, wi sem we so de kam wit yu blo maynd tide fɔ mek wi tɔk bɔt difrɛn ɔda tin dɛn. Bɔt fɔ tide, yu ɔlrɛdi dɔn si di taytul ɔf dis sho, Wɛl, di magistrate court, a min di kɔt na Salon, dɔn remand, a min dɔn arɛst, oke, dɔn put sɔmbɔdi na jel fɔseka we i shia di Adebayor in audio. Wɛl, dis i luk lɛk se i dɔn pas di AFRC Johnny Paul in yon regime, we dɛn bin de target pipul fɔ lisin to 98.1. Nɔto dat nɔmɔ o. Kɔt igen, fɔseka di Ɔgɔst 10 protɛst, dɔn de sɛntɛns ɛn dɔn de gi rulin ɔ jɔjmɛnt ɔn difrɛn difrɛn mata dɛn we dɔn de kam ɔp, ɛspɛshali difrɛn pipul dɛn frɔm difrɛn pat na di kɔntri. Oke, wi de luk insay ɔl ɔf da wan de. Wɛl, di Inspector General of Police insay wan raytɔp, dɛn dɔn se fɔseka da koken we bin bɔs awt na Liberia, we di pipul dɛn rɔn kam insay wi yad. Wɛl, dɛn se dɛn go fɔ brayb di Inspector General. Bɔt udat brayb di Inspector General? Dɛn nɔ tɛl wi, ɛn dɛn sem we so nɔ tɔk ɔmɔs dɛn go fɔ brayb am. Bɔt wi de kam insay da wan de, jijis nɔ. I nɔ tap de o. Yu no se di vota rɛjistreshɔn dɔn dɔn, ɛnti? Wɛl, i luk lɛk se di vota rɛjistreshɔn, jɔs lɛk di sɛnsɔs, di midterm and housing and population census, a lɔt ɔf pipul dɛn de kray fɔ dɛn mɔni we dɛn dɔn wok fɔ. Wɛl, dis tɛm, i luk difrɛn ɛn i luk wɔs pas di sɛnsɔs, bikɔs wetin wi ɔndastand naw, dɛn de kɔt pipul dɛn mɔni ɛn se dɛn de ol am fɔ dɛnsɛf. Wi de kam insay ɔl ɔf dɛn tin dɛn de kwik kwik wan tide, bikɔs a nɔ kam fɔ te o, a jɔs kam fɔ pas to yu nyus dɛn we de go ɔn insay di kɔntri, ɛspɛshali fɔ let yɛstade ɛn dis mɔnin. So, nɔ go nɔsay, ya. Mi na Sembe Pierre, di freedom fighter. Bɔt igen, nɔ fɔgɛt o, wi chalenj stil de go ɔn. Wi de go fɔ mit ɔp 100,000 insay Disɛmba, we na di chanɛl in 3 years, we na mi batde, ɛn Bible in yon batde, we de kam insay Janwari. Wɛl, as wi de tɔk so, naw naw naw, wi dɔn gɛt 55,192 famili mɛmba dɛn we YouTube go kɔl subscribers. So, if yu nɔ sɔbskrayb yet, duya kɔnsida fɔ sɔbskrayb. Bɔt e, wet o, 90% ɔf wetin wi de tɔk na ya so gɛt fɔ du wit di government of the day, ɛn 10% gɛt fɔ du wit ɛni ɔda biznɛs, yeah, the opposition and any other business. So, if yu gɛt intrɛst in ɔl ɔf dɛn tin ya, please hit the subscribe button now, now, now. Tɛnki, tɛnki, tɛnki. Naw, wi de stat di bɔl rolin. Wi de stat di bɔl rolin. So, di fɔs isyu we wi de luk insay tide, first of all, bifo wi bigin wach di isyu dɛn de, wetin de apin? Wetin de apin? Wi rili, rili nid fɔ no wetin ɛn wetin de go ɔn. Sɔmbɔdi bin tɛl mi se, "Bo, una lɛf fɔ ple dɛn tin de nɔ." Oke, wi nɔ go ple am, bɔt for the sake of naw naw naw, lɛ wi lisin dis tin kwik. Dis na di wan grin sit insay State House. Bɔt di wan dɛn we want fɔ sidɔm pan am, dɛn plɛnti. Sɔm pipul want mek dɛn yon kandidet go kɔntinyu wit dis sit. Ɔda wan dɛnsɛf want mek dɛn yon kandidet kam ɛn sidɔm de fɔ rul di kɔntri. But unfortunately, na jɔs wan man go ebul fɔ sidɔm na dis sit. Wɛl, aw yu go ebul fɔ mek lɛ yu yon kandidet sidɔm na dis sit? Ɔrayt, so wi muv wit di program, ɛn dɛn wi de bigin di bɔl rolin naw naw naw. A lɔt ɔf tin dɛn de we a se dɔn unfold insɛf insay dis patikyula program. Yeah, of course, wi de kam si wetin ɛn wetin ɔda pipul dɛn se. Ɛn a de bigin wit dis wan, yeah. Interestingly, wi fɛn awt se a lɔt ɔf tin dɛn dɔn apin. Lɔt ɔf tin dɛn. A go ivin kam rid fɔ yu wan ɔf di rulin dɛn fɔ lɛ wi si ɛgzaktli wetin ɛn wetin de apin. Wan ɔf di rulin dɛn. So lɛ a jɔs wach kwik, as wi go stat mebi wit di 14 pipul dɛn we dɛn akchuali dɔn gi jɔjmɛnt ɔn, di 14 pipul dɛn. Wetin ɛn wetin kɔmɔt frɔm dɛn tin dɛn de, na in basically wi de kam luk. Yeah. So lɛ wi first of all wach dis. Lɛ wi wach dis 14. Dɛn gi, wɛl, 14 pipul dɛn bin apia bifo magistrate court, ɛn dɛn bin ɛnd ɔp fɔ gɛt certain things dɛn at the end of the day. Oke. Oke, very sorry, very, very sorry. Oke. Di produsa se a de shawt. Anyway, so lɛ wi go. Lɛ wi stat wit dis wan. Lɛ wi stat wit dis wan. Basically, de rifa to, una kin se una naw to Prime Salone, ɛn dɛn afta dat, wi de rid di jɔjmɛnt. Wi de rid di jɔjmɛnt. So lɛ wi go fɔs to Prime Salone, ya? Lɛ wi go to Prime Salone. Lɛ a jɔs si wetin a kin gɛt ɔp fɔ yu. Prime Salone. Oke. Nope. Yep. Nope. Prime Salone, where are you? Sɔri, sɔri, sɔri. I tan lɛk se Prime Salone nɔ wan kam ɔp, bɔt stil gɛt fɔ, oke, I don't know why. Oke, so lɛ wi go naw ɛn si Prime Salone. Yɛs, Prime Salone basically de na Facebook, de du dɛn yon smɔl smɔl bits and pieces. Yɛs, dɛn gɛt interesting nyuz dɛn we actually kul. So lɛ wi si aw bɛst wi kin gɛt Prime Salone fɔ yu. Lɛ wi rid wetin Prime Salone se, kwik kwik wan. Yɛs, Prime Salone. Lɛ wi jɔs si wetin Prime Salone gɛt na ya fɔ wi. Basically, dɛn first of all, analyze the word of the magistrate we very, very interesting. Dɛn analyze the word of the magistrate. Ya, wetin i se, yu no, we very interesting. A fɛn am very much interesting bikɔs dɛn put tin dɛn we de in real action. So lɛ wi go. Lɛ wi wach dis fɔs wan we dɛn se. Dɛn se August 10. August 10. So yɛs, a tink se i de tray fɔ kɔrɛkt mi wit certain information dɛn. So a de go. Dis na Prime Salone dɛn yon information. I se wi nid fɔ rid Prime Salone dɛn information. Tide yu gɛt fɔ bia mi o, abeg. Yu rili gɛt fɔ bia. Lɛ wi si. Dɛn se August 10 riot, Magistrate Adiru Dabo of Ross Road Magistrate Court number 3 has described the action of the 14 accused. Wi de kam wach di details ɔf da wan de ya, bɔt a jɔs wan lɛ wi gɛt an insight, ya. Yeah, so basically, wetin dɛn de tray fɔ se, dɛn se fɔseka da protɛst we bin apin insay August 10, di magistrate we de na Ross Road, Adiru Dabo, dɔn se, i se di kayn we aw dɛn pipul dɛn ya, dɛn 14 pipul ya we dɛn bring bifo am fɔseka di August 10 we apin 2022. I refer to dɛn as di kayn dɛn akt dɛn, di we aw dɛn du tin dɛn as cruel. I se dɛn reckless. I se na ol tɛm patan na in dɛn du so. I semwe so se na out of bad heart, malicious, na out of bad heart, ɛn na stark product of incitement. And again, na siriɔs, siriɔs tin we kɔmɔt out of incitement. I min se di pipul dɛn na product of incitement against the government. Fɔseka dis, i fɛn dɛn ɔl gilti. Dɛn ɔl 14, i fɛn dɛn gilti afta we i dɔn yuz dɛn tranga wɔd pan dɛn. So i ɛnd ɔp fɔ fɛn dɛn gilti. But in the meantime, if yu de jɔyn wi rayt naw, mek shɔ se yu it fɔ wi di like button and share the program. Tide, Baybol nɔ de, bɔt a gɛt anɔda presenter we, of course, i dɔn de ɛp fɔ kɔntribyut insay di program dis mɔnin. Oke, so wi de kɔntinyu wit di rɛst ɔf di sho. Lɛ a jɔs gi una, yu no, besik tin dɛn. Lɛ wi si egen. Lɛ wi jɔs si certain tin dɛn bikɔs wi nid fɔ gi yu. Lɛ wi go naw ɛn si if wi kin rid basically di ruling. Di ruling. If wi kin rid di ruling. Di ruling we mek a sentence ɔ we se i fɛn dɛn ɔl gilti. Ya, dis na jɔs di ruling usay i tɛl wi se dɛn pipul ya ɔl, dɛn 14 pipul ya we dɛn bring kam bifo am, i se i dɔn fɛn dɛn gilti bikɔs i fɛn ɔt se na out of bad heart, out of incitement against the government. Ɛn i semwe so se di akt we dɛn put ɔp na barbaric, na ol tɛm biznɛs. I se dɛn nɔ fɔ de pan da wan de. Ɛn ɔl ɔf dɛn tin ya na in i highlight fɔ wi insay di program. So lɛ wi wach di ruling kwik kwik wan, ɛn lɛ wi si aw bɛst wi kin ebul fɔ analyze dis patikyula ruling. Ya. So lɛ wi si. Oke, so lɛk a se, dis na di rulin we i akchuali bin rid. So lɛ a si yu kwik wan. Lɛ wi rid di patikyula rulin, di jɔjmɛnt we i pul. Lɛ wi si wetin i se, ya. So in the Magistrate Court number 3, Ross Road, Freetown, between the Inspector General. So dis kes, besikali, di wan we le kɔmplen na di Inspector General of Police, na in le kɔmplen agens 14 pipul dɛn. Udat na dɛn 14 pipul ya? Di nɔmba 1, 2, 3, te to 14 na dɛn a de kɔl so naw, akɔdin to aw dɛn gi wi am. 1, Alhassan Kamara, Mohammed Sesay Timothy Kamara, Mohammed Ibrahim Mansaray, Shadrach Williams, David Joe Lavali, Jibril Sawaneh, Taltin Dawoma Thomas, John Lamin Augustine, Kokofele Nfa Bangura, Alfred Kabia, Jibrila Toure, ɛn Ibrahim Sesay. Dis na di pipul dɛn we akchuali wi ebul fɔ si se i gi dɛn apia bifo dis patikyula majistret. Ɔrayt, so di kawnsil, dɛn se Prince A, oke, dis nɔ impɔtant. Let's look at the judgment delivered, you know, by Magistrate Adiu. Dat min se wetin ɛn wetin i se, na in besikali wi de kɛri so naw. Dis na bin di 11, we na yɛstade, ya, October 2022. Ɛn se this judgment is in respect of a criminal summons dated the 5th date of September 2022, filed for and on behalf of the Inspector General. So besikali, dis na fɔseka di kɔmplen we di Inspector General of Police kam le to di kɔt agens dɛn 14 pipul ya we dɛn se na akyuz pipul dɛn we kɔmit ɔfɛns on the 10th day of August 2022 against the government and the people of Sierra Leone. Dɛn se dɛn bring dɛn kam on tu kawnts chaj. Wan we na riotous conduct. In other words, dɛn misbiev. Dɛn mek wan vayɔlɛnt biznɛs, ya, we dɛn se i de in kɔntrari to Section 12A of the Public Order Act, ya, nɔmba 46 of 1965. Ɛn sem we so disorderly behaviour. In other words, dɛn bin jɔs de mek rudnɛs, rɔn rɔn, du ɔda kayn tin dɛn, mek ɔnrɛst na di tɔŋ. Dɛn se dis wan sem we so de in kɔntrari to Section 12A of the Public Order Act of nɔmba 46 of 1965. So lɛ wi si wetin dɛn se. Dɛn se di prɔsikyushɔn kes, dat min se di wan dɛn we go le kɔmplen, ya, wetin na di kes we dɛn mek? Dɛn se, in prosecuting this matter, the prosecution brought five witnesses. In other words, di wan dɛn we kam le kɔmplen, dɛn bring kam agens dɛn 14 pipul ya. Dɛn bring kam fayv pipul dɛn we na witnɛs. Ya, we na polis witnɛs nɔmba 1, we na Abubakar Mohammed Kamara, i tɛstifay as one of the arresting officer attached. So in other words, di nɔmba wan pɔsin we kam le kɔmplen ɔ we na di witnɛs na polis ɔfisa we sem we so bin mit pan di arɛst ɛn in bin atach na Operation Division we of the Ross Road Police Station. Na de in bin de. Ɛn dɛn di nɔmba 2 pɔsin we kam ɛn tɛstifay, we na witnɛs, na wan Sumaila Ishmael Ali. Ɛn di nɔmba 3 pɔsin we na prɔsikyushɔn witnɛs na Mohammed Lamin Bangura, ɛn di nɔmba 4 na Tamba Cyrus Mara, nɔmba 5 na Alfred Conteh. Dɛn ɔl sem we so tɛstifay ɛn as investigators, ya, in this matter. So sem we so, ivin we dɛn na dɛn kam tɛstifay, dɛn sem we so na dɛn dɔn de wach insay dis mata. Siriɔs, siriɔs wan. So plis, if yu de wach di program rayt naw, nɔ fɔgɛt fɔ it fɔ wi di layk bɔtin, ɛn sem we so, wetin a go se? Sem we so, nɔ fɔgɛt bɔt di chalenj we de go ɔn rayt naw. Ɔrayt, so wi de go naw kɔntinyuɔsli wit wetin ɛn wetin. Dɛn sem we so se dat dɛn na pipul dɛn we de invɛstiget, ɛn insay dɛn tɛstimɔni, in chief appearance to the credibility and consistent with the fact that all accused persons were arrested in a public place. So ɔl di pipul dɛn we na di 14 pipul dɛn, dɛn se dɛn arɛst dɛn na pɔblik ples, nɔto dɛn os dɛn o, akɔdin to dɛn. And consistent with the fact that all the accused persons were arrested, okay, in a public place, conducting themselves in a riotous and disorderly manner. So in other words, dɛn se dɛn arɛst dɛn na pɔblik ples as dɛn bin de tray, dɛn bin de misbiev, dɛn bin de tray fɔ put unrest na di strit dɛn, na dɛn pɔblik ples de. So usay dɛn akyuz dɛn se dɛn bin de. Yu gɛt tin de. Oke. Ɔrayt, lɛ a gi yu smɔl atɛnshɔn. Ɔrayt, pliz, lɛ a tek a brek kwik. A de kam bak jɔs naw. A de kam bak jɔs naw. The voters of any country, just like a woman, de fall for their leader based on the promise we i kin gi to dɛm. Insay Sierra Leone, 2018, 51.8% of the population bin fɔl fɔ retired Brigadier Julius Maada Bio. I hereby certify that Bio Julius Maada, having polled 1,319,406, 1,319,406 of the valid votes cast in the 31st March 2018 presidential election runoff, has been duly elected President of the Republic of Sierra Leone. Dis na bikɔs i prɔmis dɛn se i go ebul fɔ tek kia ɔf dɛn bɛlɛ, we dɛn bin de kɔl bred ɛn bɔta. What is now abundantly clear is that the 10 years of APC misrule and economic mismanagement has definitely created considerable suffering for the people of this country. From Kamakwie to Pujehun, from Kono to Freetown and everywhere, people are suffering under the weight of corruption and the mismanagement of the All People's Congress. I have seen it at first hand, from Falaba to Kenema and from Kailahun to Port Loko, the people want change. The people are tired of the suffering of paying for a bag of rice at 200,000 from only 60,000 in 2007. The people want democratic change to end their suffering. Bɔt 100 dez we in nem chenj frɔm ɔpozishɔn lida to di prɛsidɛnt ɔf Sierra Leone, Mohamed Kamarainba Mansaray bin rimaynd Prɛsidɛnt Bio se di pipul dɛn, dɛn anxiously de wet fɔ di chenj we i bin prɔmis dɛn. The people are impatient and they want deliverables. They want to see tangible things. And I know he's a listening opposition, because as a president, I don't know. But honestly, President Maada Bio then listens. I remember when we had a discussion, he followed through the media, he followed through events, what's going on. But maybe because he's a president now, he listens to bad advices. But he's completely failed. Bɔt jɔs afta dis rimaynda, di chif minista naw, we bay dɛn na bin di faynans minista, bin tɛl wi se da chenj we dɛn bin prɔmis fɔ bred ɛn bɔta nɔ go pɔsibul izili. Sierra Leonean go to bed, not go to bed hungry. I mean, it's going to be difficult. It's not an easy situation, even after my time. Even three, four finance ministers coming after me nɔ go dɔn mit ɔp the bread and butter issue. It's going to be with us for some time to come. Poverty has been with us for some time. Poverty is still here. Poverty will continue. So yu gri naw se, bɔt wi determined as a government, as a bin se, to reduce the poverty. So yu dɔn gri naw se wi de sɔlv poverty problem. So yu dɔn gri naw se di realities dɛn difrɛn frɔm wetin pɔsin de si we de. Of course, I'm always conscious of that. And Mr. Pitejo, I nɛva se a de kam eliminate poverty. A se a de reduce poverty. Ɔrayt. So, misinterpretation, a jɔs not am dɔŋ. Bread and butter, we yu bin de tɔk kampen tɛm. Wetin yu bin min we yu se bread and butter? Bikɔs frɔm wetin yu dɔn tɛl wi dis mɔnin, na dat we yu inkris ticha salari, gi mɔ wok to pipul, dat de na bread and butter yu dɔn put fɔ dɛn. Bɔt frɔm di ɔdinari man, in yon definition of bread and butter difrɛn. So in dat yu kampen, wetin yu bin min bay bread and butter we mek i lɛk yu gi mɔ wok to pipul, di sitizin nɔ tink se bread and butter de na dɛn tebul? Na livelihood, we man nɔ gɛt sɔntin fɔ it, yu nɔ gɛt bread and butter o. No matter amount of economics yu nɔ de ɔndastand. No, they are really, it's pathetic. It's understandable. Bɔt we di de i apin fɔ da man de tide, i bi ebul gɛt smɔl tin we i de it. Dat de na di happiest man, di bread and butter dɔn de. But what we are really, as a government, you care about, you want people to get predictable source of livelihood. You want people to determine, you know, your next meal should not be by chance. Yu nɔ ivin no we nɛks yu de gɛt mil. Bɔt i nɔ bin tap de o. Dis gɔvmɛnt bin mek wi biliv se di las gɔvmɛnt tif ɛvritin ɛn dɛn nɔ lɛf natin insay di kɔntri in akawnt. Dɛn bin semwe so se di las gɔvmɛnt lɛf di pipul pan siriɔs sɔfanɛs as di infleshɔn bin rili ay na di kɔntri. Bɔt ɔmɔs na di infleshɔn we di las gɔvmɛnt bin lɛf di kɔntri into? But I can tell him on TV, okay, that the Ministry of Finance and the Minister Jacob Ruzafa has done extremely well. I can give you figures, and that's what I've been doing. That we met inflation at 15.7%. We meet inflation hovering around 18, 17, 17, 18. We bring am come. But if it were not for this international economic crisis, up to 9%, single digit inflation. Wɛl, i nɔ tu klia ɔf wetin na di pasɛntej we di infleshɔn bin de di tɛm we dis gɔvmɛnt tek ova. Bɔt as yu yɛri, dɛn bost se dɛn bring am kam dɔŋ to wan dijit we na 9%. Di infleshɔn dɔn kɔmɔt frɔm 9% as di gɔvmɛnt bin se, ɛn naw de ova 24%. Dis min se tin rili tranga na di kɔntri fɔ pipul. Bifo Julius Maada Bio tek ova di sit as prɛsidɛnt, i bin tɔk bɔt prays kɔntrol ɛn pɔynt finga pan di las gɔvmɛnt se. All right, welcome back, welcome back. Dis na di program We Yard on YouTube and on Facebook. Welcome back, welcome back. Wi gɛt di chalenj we stil de go ɔn, ɛn wi de kɔntinyu stil wit di ishu ɔf di majistret in rulin we i gi, yu no, akɔdin to in patikyulas we dɛn akchuali bin gɛt bifo am na kɔt. So lɛ wi si, lɛ wi kɔntinyu wit di rɛst ɔf am. Lɛ wi jɔs kɔntinyu kwik kwik wan. Dɛn se, lɛ a si usay a bin stɔp. Dɛn, oke, lɛ a tek am frɔm dis say. The riot caused the lives. Dɛn se dis rayɔt we dɛn du, we dis kayn misbiviɔ we dɛn put ɔp na di strit, i mek sɔm pipul dɛn we nɔ gɛt ɛni biznɛs fɔ du wit dis, sivilian dɛn ɛn lɔ ɛnfɔsmɛnt ɔfisa dɛn, ya, we bin de stand fɔ mek shɔ se dɛn put tin dɛn ɔnda kɔntrol. Ya, dat dɛn kayn disorderliness we dɛn bin de du, we dɛn bin de pan dɛn misbehaving habit na di strit. Dɛn se dɛn bin de tray fɔ put am, ɔl ɔf dɛn pipul lɔs dɛn layf. I se it also caused wanton and malicious damage of police station. In other words, dɛn se dis akshɔn semwe so go fɔwɔd fɔ mek dɛn ebul fɔ damej, pwɛl, yu no, polis prɔpati dɛn. Ya, polis steshɔn. Dɛn se dɛn ivin mek makit ples dɛn, prayvet ɛn gɔvmɛnt vyikul dɛn we bin de semwe so na di strit, na di Eastern Freetown. Dɛn pwɛl ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya. Dɛn se dis akshɔn ya so we dɛn put could not be defined as freedom of speech. Dɛn se dis kayn biviɔ, dis kayn we aw dɛn biev so, nɔbɔdi nɔ go se da wan de na freedom of speech atɔl, ɔ fɔ se na peaceful call for the reduction of high price, ɔ na sɔm kayn peaceful we dis we dɛn put ɔp dɛn attitude fɔ mek di gɔvmɛnt go ridyus prays. Dɛn se nɔ, dis nɔto dan de, ɔ fɔ se di we aw fyuɛl dɔn lɔs na di makit. I se instead, dis de ɔndamayn di kayn democracy, di structure ɛn di kayn we aw dɛn de tray fɔ bil togɛda, ya, di kayn divɛlɔpmɛnt, intanashɔnal divɛlɔpmɛnt patna dɛn. Sem we so, i de put awansay di kayn divɛlɔpmɛnt we de go ɔn insay di kɔntri. So dis na di tin dɛn. I se those facts were uncontroverted by the numerous cross-examination by the defence. So sem we so dɛn ebul fɔ bring ɔl ɔf dɛn tin dɛn kam afta we dɛn dɔn aks dɛn bɔku bɔku kwɛstyɔn na di kɔt. Dɛn se di difɛns ɔ akyuz pɔsin dɛn, dɛn kes. Dɛn se di akyuz pɔsin dɛn, at the close of the prosecution case, selected to rely on their testimonies from the police station. So sem we so dɛn se dɛn pipul ya so we dɛn bin kam ɔp wit, dɛn bin ɛnd ɔp fɔ se dɛn de bes dɛn yon kes nɔmɔ, dɛn yon ɛksplaneshɔn based on da fɔs wan we dɛn dɔn put na polis ɔ we dɛn dɔn gi. Mɛmba we dɛn se di fɔs kes na in dɛn de tek na polis. Dɛn se dɛn bes dɛn yon tɛstimɔni ɔn da patikyula tin de we dɛn put na polis steshɔn. Dɛn se, "In those testimonies, I confirm that they all denied the allegation, and I was further informed that they were arrested on the 10th August 2022 at the following places: Kissy Road, Upgun, Kanike, Cline Town, Ferry Junction, Fourah Bay Road, Moiba Race Course, PWD, and Akram." Ya, in a riotous and disorderly. So besikali, dɛn ples dɛn ɔl we a dɔn kɔl so, na de dɛn se dɛn bin arɛst dɛn pipul dɛn ya so, as dɛn bin de misbiev bɛtɛ bɛtɛ wan na di strit. So lɛ wi go to di sɛkɔn pej ɔf dis in patikyula rulin. Lɛ wi jɔs go kwik kwik wan to di sɛkɔn pej. The second page of the ruling. Oke, dis na di sɛkɔn pej ɔf di rulin. Lɛ a jɔs, o, a tink dis tumɔch, so lɛ a jɔs shrink am dɔŋ fɔ yu kwik. So wi go rid togɛda di sɛkɔn pej, ɛn dɛn wi gɛt ɔda tin dɛn. Mɛmba o, dis, dɛn di kɔt sem we so dɔn tek wan pɔsin, dɛn dɔn sɛntɛns am ɔ dɔn kip am na dɛn kɔstɔdi fɔ seka we i shia Adebayor in yon ɔdio we mɛsej dɛn we i de pul. So wi go sem we so kam luk insay da wan de. Besikali, wi fɔ dɔn pan di polis dis mɔnin. Siriɔs, siriɔs wan. So lɛ wi wach egen wetin dis sɛkɔn pej ɔf di rulin ɔf di jɔjmɛnt se. Oke, dis na di sɛkɔn pej ɔf di jɔjmɛnt. Lɛ wi jɔs wach am kwik. Lɛ wi wach am kwik. Dɛn se di lɔ. Dɛn se, in criminal cases, it is a fundamental rule of English law that the prosecution bear the burden of providing the guilt of the accused. So in other words, dɛn se akɔdin to di Inglish lɔ, dɛn se di prɔsikyushɔn, ya, na in gɛt fɔ gɛt di ebi pat fɔ mek i pruv di akyuz pɔsin gilti. A min se di wan we de go le kɔmplen, i gɛt fɔ mek shɔ se i pruv, i bring awt ɔl kayn tin we go mek dɛn shɔ se dis pɔsin ya so, i gilti ɔf di tin we dɛn akyuz am fɔ. I se in almost all cases, this means providing all essential elements of the offences charged, that is, the actus reus and mens rea. Dat min se di kayn tin dɛn we di ɛvidɛns dɛn we go pɔynt finga to dis patikyula pɔsin we dɛn de akyuz. Dɛn se this was emphasized in the landmark decision in Wolmark. Dis besikali dɛn de tray fɔ tɛl yu bɔt is di rɛfrɛns dɛn we dɛn bring kam fɔ mek dɛn go ebul fɔ sɛntɛns dɛn pipul dɛn ya so. So ɔl ɔf dat na in dɛn de tray fɔ kot kot. They also imposes the higher. Dis ɔl ɔf dis tin, i jɔs de tray fɔ tɛl wi bɔt di tin. Ya, sɔm ɔf di lɔ dɛn we dɛn tray fɔ put. Ya, so lɛ wi si. Dɛn se this law also impose a higher standard of proof on the prosecution with respect to the issue of guilt. Hence, the invariable rules. So a tink di prɔsikyushɔn mɔs pruv dat, i de tray fɔ ɛksplen yu. So lɛ wi si sɔntin kwik we na di las paragraf insay dis in yon patikyula rulin ɔ jɔjmɛnt. I se, in the given circumstances, fɔ seka ɔl ɔf dɛn tin dɛn we a dɔn tɔk so, fɔ se dɛn fɔ rili bring kam tin dɛn we fɔ pruv se dɛn pipul ya so dɛn gilti. Dɛn se the court is sure that the prosecution have proven a case of a high probability against the accused people. In other words, dɛn de tray fɔ se, based on ɔl ɔf dɛn tin dɛn we a dɔn se, di wan dɛn we kam le kɔmplen, dɛn dɔn mek shɔ se dɛn bring kam ɔl ɛvidɛns, ɔl kayn tin we de sho se dɛn pipul ya so dɛn gilti ɔf di kayn tin we dɛn pɔynt finga dɛn pan dɛn fɔ. Dɛn se their action on the 10th August 2022 could be defined as cruel, reckless, barbaric, malicious, and a stark product of incitement against the government. In other words, i de tray fɔ se, we a dɔn luk ɔl di kes, a dɔn sɔmarayz am, a fɛn ɔt se di akshɔn ɔf dɛn pipul ya so we dɛn put ɔp di 10th of August, na tin we mi as di majistret rifa to as vayɔlɛnt, we dɛn se kruɛl, na wikɛd akt. In fakt, na rɛklɛs akt. In fakt, na baberik, we min se na fɔs tɛm biznɛs dɛn put ɔp so na dis kɔntri ya. In fakt, na bad at, awt ɔf bad at, malishɔs bad at. Yɛ, ɛn sem we so, dis kayn tin we dɛn put so, i de rili sho se na da kayn insaytmɛnt, na prodɔkshɔn, na prodɔkt ɔf insaytmɛnt. Dat min se i kam awt ɔf, i bɔn awt ɔf dis kayn tin we dɛn go rifa to as insaytmɛnt agens di gɔvmɛnt. I se they are therefore found guilty on both counts. Di tu kawnt we dɛn kɔl dɛn fɔ, we na se disorderly and riotous conduct. Dat min se dɛn bin de put vayɔlɛns biznɛs na di strit ɛn dɛn sem we so bin de misbiev bɛtɛ bɛtɛ wan. Dɛn se dɛn fɛn dɛn gilti ɔf dɛn tin dɛn ya. And to preserve society from recurrence of such, dat min se fɔ mek dɛn kayn tin dɛn ya so nɔ apin egen na di sosayti. Yɛ, di akyuz pipul dɛn, dɛn sɛntɛns dɛn to maximum jail term of 18 months. In other words, dɛn fɛn dɛn gilti ɛn dɛn dɔn sɛn dɛn go dɔŋ na Pademba Road fɔ 18 mɔnt on each ɔf dɛn kawnt dɛn ya. Same to be served concurrently. In other words, dɛn de go fɔ 18 mɔnt bes ɔn dɛn tu kawnt chaj dɛn ya so. And each accused to pay fine of 5,000, di New Leones, yɛ, we na 5 milyɔn to di gɔvmɛnt ɔf Salone. So ivin we dɛn dɔn sɛn dɛn go fɔ 18 mɔnt, dɛn sem we so de pe 5 milyɔn leones, we na di New Leones, na 5,000 leones to di gɔvmɛnt fɔseka damej, yɛ, ɛn di kayn tin we dɛn kɔst di gɔvmɛnt. So naw wi de go naw ɛn si dis na di fɔs rulin we dɛn gi fɔseka 14 pipul dɛn we apia bifo Majistret Adiru Dabo na di majistret kɔt we de na Ross Road. So dis na di fɔs wan we wi bring to yu. I nɔ tap de o. I nɔ tap de atɔl. Wi de go to anɔda ishu we sem we so i gɛt fɔ du wit di Ɔgɔst 10. Yɛs, Ɔgɔst 10. Ɔgɔst 10 egen. Wi fɛn ɔt, lɛ a jɔs bring dis kam ɔp egen. A tink dis wan, a go jɔs rid am fɔ yu. A go jɔs rid am fɔ yu kwik kwik wan. Sem we so, insay di sem Ɔgɔst 10, siks, dɛn sem we so sɛntɛns ɔda siks pipul dɛn, yɛ, fɔ go egen to 18 months imprisonment each. So dɛn de besikali du am na difrɛn say dɛn, oke? So dis na di sityueshɔn we wi fes rayt naw na di kɔntri. Oke, di program na Wi Yard on YouTube and on Facebook, yɛ. So wetin wi de kam du naw? Wi de kam go to di koken ishu. Di koken ishu we bin kam ɔp dis biɛn tɛm. Di koken ishu we bin kam ɔp dis biɛn tɛm, we dɛn se Liberia dɛn, sɔm Salon pɔsin, Liberia ɛn, aw yu kɔl dɛn, Lebanese man. Dɛn tɛl wi se dɛn pipul ya so rɔnawe, dɛn kɔmɔt frɔm Liberia, so dɛn kam insay di kɔntri. So dɛn de aks naw wi yon ɔtɔriti dɛn fɔ lɛ dɛn go an ova dɛn pipul ya so to di Liberia ɔtɔriti. So naw lɛ wi si wetin na di letɛst tin we kam ɔp with regards dis patikyula koken. Lɛ wi wach dis patikyula post on Facebook from a journalist, yɛ, a former colleague, we sem we so ɛksplen bɛtɛ wan wetin dɛn se and according to the police. Yɛ, lɛ wi rid wetin i se. I se, basically, Alpha Kamara rayt, i repost dis tin frɔm Mohammed Asmiu Ba, we na a journalist frɔm SLBC. Lɛ wi rid dis tin kwik. I se, i bigin wit a kwɛstyɔn. I se, why should the Sierra Leone police hide the name of a drug cartel who tried to bribe the IGP? In other words, i de aks se, wet o, way di Salon polis fɔ ayd di nem ɔf di patikyula grup we de in chaj ɔf da drɔg biznɛs, we want fɔ brayb wi yon IG. Dɛn se way? If yu very much ɔnɛst wit se dɛn pipul ya wan brayb yu ɛn yu nɔ gɛt ɛni intɛnshɔn fɔ tek brayb ɔ yu nɔ dɔn tek af at ɔl, way una nɔ tɛl wi udat na dɛn pipul ya? Ɔ fɔ se dɛn pipul ya we de kɔmit big taym kraym na sikrit, dɛn nɔ fɔ no dɛn? Nɔ, dɛn nɔto maynɔ. Bɔt lɛ wi si ɛgzaktli wetin i kɔntinyu fɔ se. I se, "Yesterday, I read a piece where the author reported that an attempt was made to bribe the Inspector General of Police and the National Security Coordinator by close associates of one of the ringleaders of the cocaine cartel, whom they wanted to smuggle or to snuggle out of the country." In other words, dɛn tray fɔ se di pipul dɛn we vɛri klos to dɛn pipul we dɛn arɛst so, we dɛn bin want fɔ smɔgul di koken, dɛn yon klos pipul dɛn, dɛn kam mit di National Security Coordinator ɛn di IGP se dɛn want fɔ gi dɛn sɔntin fɔ lɛ dɛn go lɛf da dɛn pipul ya. So, by the way, yu we kam fɔs fɔ kam, yu no, brayb, yu sɔpoz bak fɔ de na kɔstɔdi, ɛspɛshali ɔn dɛn isyu dɛn de. Bɔt dɛn nɔ lɛf dɛn, dɛn nɔ arɛst dɛn, ɛn at the same time, dɛn nɔ tɛl wi udat na dɛn pipul ya. So dɛn de aks a kwɛstyɔn, way dɛn fɔ ayd di nem ɔf dɛn pipul ya? Ɔ fɔ se dɛnsɛf sɛf de pan di sem tin? Dɛn se, "Why didn't the IG arrest those who attempted to bribe?" Ɛgzaktli di tin we a de aks jisnɔ. To bribe him and also investigate them. $100,000 is a whopping amount. We want to know those who attempted to corrupt our IG and National Security Coordinator. So in other words, dɛn se, di IG dɛn se, dɛn pipul ya want fɔ brayb dɛn $100,000. $100,000. Dɛn jɔs se, wɛl, fɔ seka da kes, pipul dɛn de we wan brayb wi $100,000, mi di IG ɛn di National Security Coordinator. Yɛ? So way dɛn nɔ arɛst pipul ya? Ɛn way dɛn nɔ tɛl wi we dɛn de ɛksplen? Way dɛn nɔ tɛl wi se dɛn pipul ya na pat ɔf dis katɛl ɛn na dɛn dis, na dɛn dis, ɛn wi dɔn ol dɛn ɛn put dɛnsɛf na kɔstɔdi? Natin lɛk dat nɔ kam ɔp. Dɛn se their identity should not be concealed. As far as I know, bribe is illegal. So whoever attempts or does it has had a brush with the law. So dɛn de se ɔl ɔf dɛn tin ya na kɔrɔpshɔn. So if yu first of all, yu se dɛn kam brayb yu, dɛn na kɔrɔpshɔn, yu sɔpoz fɔ arɛst dɛn, ɛn na kes egen fɔ anti-kɔrɔpshɔn. Bɔt if yusɛf we so ayd dɛn, i min se yu dɔn kɔlaboret, yu dɔn kɔnayv, yu dɔn jɔyn an fɔ mek shɔ se braybri kɔntinyu insay di kɔntri. Lɛ wi si dis ɔda tin. Dɛn se the matter is about recent arrest of the individuals who allegedly involved in cocaine deal, but have now been handed over to the Liberian authorities. So dɛn de tray fɔ se da kɔntena ɔf koken we dɛn bin de tɔk abawt, we dɛn se di Liberian ɔtɔriti dɛn want sɛn pipul ya so, dis rileted to da wan de. So dɛn sɔpoz fɔ arɛst dɛn pipul ya bak. Dis na di program We Yard on YouTube and on Facebook. Wi de tray fɔ si aw bɛst wi go bigin fɔ divɛlɔp, yu no, a program fɔ de gi yu front pages of di nyuspepa dɛn ɛvride. So yu go ebul fɔ no di nyus dɛn we de kam ɔp ali mɔnin. Yɛ, so wi stil de on the development stage. A op se we a dɔn bit grɔn, so ɔda pipul dɛn nɔ go tek am, bɔt stil, stil. So wi de go, wi de kɔntinyu wit di program. Dis na We Yard on YouTube and on Facebook. Lɛ wi si ɛn go egen to di nɛks isyu. A jɔs de gi una di isyu dɛn kwik, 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 kwik wan fɔ lɛ una ebul fɔ si wetin ɛn wetin wi de tray fɔ bring to una. Oke? So naw wi de go to di ɔda isyu we besikali na anɔda nyuspepa ripɔt. Yɛ, nyuspepa ripɔt frɔm Concord Times, Concord Times nyuspepa. Lɛ wi si besikali wetin Concord Times nyuspepa kam ɔp ɛn se. Lɛ a jɔs gɛt am egen fɔ una, so una go si wetin Concord Times nyuspepa rayt. Yɛ. Oke, Concord Times newspaper. Hold on, please. Lɛ a gɛt am ɔp fɔ yu. Concord Times, kam nɔ kam. A de tray fɔ gɛt am fɔ yu so yu go ebul fɔ si am, abeg. Uh-oh, uh-oh, uh-oh. Oke. Oh, okay. Naw a si. Ɔrayt, a fil se di tin dɔn lɔs, bɔt a dɔn notis, a dɔn si am. Oke, so naw a de bring am kam ɔp fɔ yu. Lɛ yu si ɛgzaktli wetin a de tray fɔ se. Lɛ a bring am kam ɔp fɔ yu. Yeah. Dis basically na di Concord Times newspaper. A nid yu fɔ si am. A nid yu fɔ si am. Please hold on. Dis na di Concord Times newspaper, yeah, wit di front page. Naw wi si exactly. Look at the issue. Dɛn se student remanded. Student remanded for sharing Adebayo's audio. So lɛ wi rid a little bit about this particular thing. Dɛn se wan Alimami Njai Sesay on Tuesday, October 11, we na yɛstade, 2022, made his first appearance before Magistrate Mark Geba of the Pademba Road Court Number 1 for allegedly sharing Adebayo's audio on social media. Dis patikyula stori de kɔntinyu na pej 4. So basically, wetin dɛn tray fɔ tɛl wi se, bikɔs ɔf dis ɔdio, aw di gɔvmɛnt dɔn de si Adebayo in ɔdio, aw dɛn dɔn asɛs am, ɛn aw dɛn dɔn put responsibility of the August 10 ɛn ɔda ishu dɛn pan in ɔdio dɛn. Dɛn ol dis pɔsin ɛn kɛr am go na kɔt. Dɛn rimand am. We dɛn se rimand am frɔm kɔt, dɛn bin semwe so sɛn am na Pademba Road, usay i de fes rimand. Dɛn nɔ fɛn am gilti yet. I jɔs go on remand na Pademba Road. So dis na di sityueshɔn usay i bin akchuali go, dɛn kɛr am go kɔt fɔ we i shia ɔdio ɔf Adebayo. So wetin dis min? Yeah. Wi fɛn ɔt se insay di 1997, 98, a nɔ tu shɔ, a nɔ gɛt am di tin egen. Bɔt wetin basically a de tray fɔ se, di Johnny Paul regime, di tɛm we 98.1, Yebu Dumbuya, Akim ɛn Joe Williams bin bi pat ɔf dis patikyula tim we na di 98.1. We di junta dɛn, di AFRC militri gɔvmɛnt bin dɔn fɛn ɔt se 98.1 na a siriɔs trɛt. Na da kayn redio steshɔn we dɛn nɔ fɔ alaw fɔ du ɛni kayn tin atɔl. Dɛn go kɔz prɔblɛm fɔ dɛn. Dɛn bin semwe so, we di ribɛl dɛn bin jɔyn dɛn, ɛnibɔdi we dɛn si i put redio na in yes de lisin, sikrit wan, it's either dɛn bit am bɛtɛ bɛtɛ wan, ɔ dɛn semwe so sɛn am go nɛks wɔl. Wi si plɛnti pipul dɛn bin go nɛks wɔl bay dɛn kayn tin dɛn de fɔ 98.1. So naw wi fɛn ɔt se di gɔvmɛnt dɔn de introdyus da sem kayn tin de, bɔt dis tɛm arawnd na fɔ arɛst ɛn kip ɛnibɔdi we de shia ɔdio ɔf Adebayo. So dis na di shɔt tin dɛn we a kam wit fɔ yu tide. A nɔ no, mebi yu gɛt intrɛst. Lɛ a si if a kin tek fyu kɔl dɛn insay di program. Fyu kɔl dɛn insay di program. Lɛ a jɔs si if a kin tek fyu kɔl dɛn insay di program. Lɛ a jɔs adjɔst di layn fɔ yu we yu kam ɔp ɛn stat di bɔl rolin. Lɛ a jɔs si kwik kwik wan. Lɛ a si kwik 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 wan wetin a kin du with regards da wan de. Lɛ a gɛt dɛn ɔp fɔ yu, plis. Jɔs ol ɔn kwik. Lɛ a gɛt di layn fɔ yu ɔp. A bin jɔs wan gi una shɔt tɛm bikɔs a nɔ bin de put am into consideration bifo fɔ du dat. Bɔt lɛ a jɔs si if a kin yɛri frɔm una kwik kwik wan, kwik kwik wan. Yɛs, kwik kwik wan. Sorry, sorry for the noise. Okay. Mek a jɔs ɔganayz di layn fɔ yu kwik, kwik, kwik wan. Kwik, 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 kwik wan. Kwik, kwik wan. A ɔganayz di layn fɔ yu so yu go kam insay ɛn ad yu vɔys insay dis patikyula program. Okay, I think it's all set. Let's see. Wan mɔ tin fɔ go. Wan mɔ fɔ go. Wan mɔ fɔ go. Wan mɔ fɔ go. Wan mɔ fɔ go. Yɛs. Okay. So lɛ wi si if a kin tek few calls, just few calls. Lɛ wi go ɛn si di fɔs kɔl. Dis na 1 1 minit per call, please. Lɛ wi si. Welcome to the show, please. Hello. Yes, welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yu gɛt 1 minit. Wɛl, mi nem Mohamed Lameko Fall Bongo. A de kɔl frɔm Wellington. Okay, so wetin yu tink bɔt di ishu dɛn we kam ɔp? Di sem tin we apin, we yu de tray fɔ tɔk bɔt so, i apin na Magnus ya. Dɛn arɛst wan mi brɔda, wan mi padi, we na Almami Njai, we na ticha na Oxford, Old-Wharf. Fɔ dis sem tin, dɛn arɛst am, dɛn se bikɔs ɔf i de shɛr Adebayo audio. Yɛ, a tink na di sem pɔsin dis wi de tɔk bɔt so. Na di sem pɔsin. Yu gɛt mɔ infɔmeshɔn bɔt am? Ustɛm dɛn arɛst am? Afta, na August 20th, na in dɛn arɛst am. Ɔrayt. So na in wi de tɔk bɔt so. I actually dɔn apia kɔt yɛstade. A de tɛl yu so, dɛn se bikɔs na at the same time in na studɛnt. Na ticha, at the same time in na studɛnt. So dɛn arɛst am. Okay. Thank you very much for the information. Yɛs, bɔt whatever tin, a go gɛt ɔn to una. Whatever information, a go gɛt ɔn to una bikɔs na mi yon brɔda ɛn frɛn. Okay, not a problem. Thank you very much. Yeah, God bless you. Yeah, so thank you. Yeah, we'll go on the line again and take another call. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yu gɛt 1 minit. Yɛ, Ina Dumbuya de tɔk frɔm di States. Go ahead, please. Yɛs, a jɔs wan kɔmɛnt ɔn di kes we yu se bɔt di 14 accused. Okay. Wan, di majistret, Aliu Dabo, yu no, na di operative ɔf SLPP. Nɔbɔdi nɔ de we de Freetown we nɔ no Aliu Dabo ɔf SLPP. Okay. Yu si, most ɔf dɛn de propagate di bilif ɛn wetin dɛn, di misinformation minista bin dɔn go se na redio. Yu no, bɔt dat cyber ɛn ɛvritin. Na in i de tray fɔ discourage pipul dɛn na di kɔntri, fɔ lɛ dɛn lɔk dɛn mɔt, lɛ pipul nɔ se ɛnitin na di kɔntri. Yu no, dɛn de muzzle pipul dɛn na di kɔntri. Okay. Bɔt fɔ dat de, na in we a grap dis mɔnin, a de wach yu, ɛn a si Aliu Dabo kam ɔp. Yu no, i nɔ sɔprayz mi. Aliu Dabo na di SLPP man dɛn. Okay. Na SLPP pipul dɛn, majistret dɛn we dɛn put fɔ suppress pipul dɛn, lɛ dɛn nɔ gɛt dɛn freedom of speech. All right. So a tɛl yu tɛnki fɔ gi mi di opportunity. Thank you very much. The line's still open. You can call and add your voice inside the program. Di program na Wi Yard on YouTube and on Facebook. Wi de kam ɔp egen tide, bɔt fɔ yu program Blomayn, wi de kam a bit let. Yeah, a bit let, bɔt wi de kam wit Blomayn tide egen later in the day fɔ mek yu go ebul fɔ tɔk. So instead of the 3 p.m. we wi kin normally kam wit Blomayn, maybe wi go kam wit am 4 p.m., yeah, ɔ 5. So please, wi go gɛt fɔ let a bit. If yu nɔ subscribe yet to wi channel, please consider fɔ du so naw. Thank you very much to di wan dɛn we dɔn subscribe. Wi gɛt 55,196, ɛn wi gɛt a target fɔ rich 100,000 by December. By December, we na dis channel in birthday, na mi yon birthday, ɛn Bai Bureh in yon birthday de fala. So please ɛp wi fɔ lɛ wi gɛt a very, very big celebration na wi yard. So let me go on the line and take another call. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah, hello, Wi Yard. Aw yu de du? Praise God, aw yusɛf? Ah, thank God, Bai Bureh. Well, towards this thing we yu analyze, mi own question is, reduce the volume of your set now, yeah? Sir? Reduce the volume of your set quick. Aw yu de wach wi frɔm? Yeah, a nɔ de nia am. A nɔ de nia am. Go ahead. Go ahead. A nɔ de nia am. Yɛs, a de tray fɔ tɔk bɔt dis 14 pipul dɛn we dɛn sɛntɛns fɔ dis Ɔgɔst 10. Wetin di intanashɔnal dɛn du towɔds dis tin? Bikɔs akɔdin to wetin wi de yɛri, dɛn de tɔk se protɛst, i nɔ nid fɔ tek pamit. Naw, wetin di intanashɔnal dɔn go tru bɔt dis tin? Bikɔs wi de gɛt bak ɛvri de, Adebayor bak de tɔk am se dɛn nid fɔ fri dɛn pipul ya. Dɛn nid fɔ fri dɛn, dɛn nid fɔ tɔk, ɛn wi de gɛt bak ivin Macaulay go, we dɛn go arɛst am, so i bin tɔk am bak se di protɛst, i nɔ nid fɔ tek ɛni pamit. Bɔt stil, wi de si se di gɔvmɛnt de stil de sɛntɛns dɛn pipul ya. Wetin na di intanashɔnal dɛn yon rol fɔ mek di gɔvmɛnt ebul lisin? Thank you very much. Bɔt besikali, lɛ a jɔs ansa yu kwik wan. Akɔdin to di jɔjmɛnt ɔ di rulin, dɛn nɔ arɛst, dɛn nɔ sɛn dɛn go na Pademba Hall, dɛn nɔ fɛn dɛn gilti fɔ seka protɛst. Dɛn nɔ se fɔ protɛst o. Dɛn se, wɛl, na di gɔvmɛnt in yon tam we dɛn yuz, ɔ di kɔt in yon tam. Dɛn se bikɔs dɛn bin de misbiev ɛn dɛn bin de damej, dɛn bin de kɔz ɔnrɛst. Na in mek dɛn arɛst ɛn sɛn dɛn go. So yɛs, i nɔ unrelated to wetin yu de se, bɔt notwithstanding that, wi de wet fɔ si, wi nɔ no. Dis na di lokal kɔt dɔn andul dɛn fɔs. Yɛ, bikɔs na Ɔgɔst 10 dɛn arɛst dɛn. Ɛn wi no se na protɛst apin Ɔgɔst 10. Wɛl, mi ɛn yu se na protɛst, bɔt dɛn se nɔto protɛst. Anyway, thank you very much, my brother. You're welcome, my brother. Thank you too. Yeah. Okay, we go on the line again and take another call. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Good morning, good afternoon. How are you, sir? Bi a beg, tɛl dɛn gay ya, if dɛn wan stat to arɛst pipul dɛn, mek dɛn stat to arɛst frɔm di pipul dɛn. Pipul, pipul, pipul. Si Adebayor in ɔdio, ivin State House. Dɛn de shea Adebayor in ɔdio insay State House. We dɛn dɔn sɛn am to dɛnsɛf, dɛn dilit am. Dɛn de shea am insay de, ivin di kɔrɛnt IG, dɛn de shea Adebayor ɔdio. Wan bɔbɔ pan di otɛl dɛn se, i tɔk se na Makeni, di Ɔgɔst pipul dɛn fɔ kam ovatro dis, dat, ɛn dis. So na wan bɔbɔ pan de, we de lisin na YouTube, a de fala ɔp in program. Na in tɛl dɛn, ɛn dɛn go ɛn shawt shawt pipul dɛn, dɛn go ɛn wes ɛnaji de. Dɛn nɔ gɛt no kɔrɛkt infɔmeshɔn, dɛn go ɛn lay pan pipul dɛn. Na so fek infɔmeshɔn dɛn gɛt. So mek dɛn stat to arɛst dɛn fambul dɛn fɔs bifo dɛn stat to arɛst inosɛnt pipul dɛn we nɔ gɛt tin fɔ it. Yɛ, na beg wi de beg dɛn nɔmɔ. Mi, a nɔ de beg dɛnsɛf igen. Mek dɛn go arɛst ɔlman na Salon. Ɔlman na di siti, di nɔt na ɔlsay, mek dɛn go arɛst. A nɔ de beg dɛnsɛf igen. Ɔl a de go beg dɛn. Ɔl a Salon de. Mek dɛn go arɛst ɔlman nɔmɔ. Thank you very much. Thank you. Thank you. A beg, una go arɛst mi. All right. Thank you very much. Okay, a tink se wi fɔ basically, interestingly, one of Adebayor in biggest fan na Maada Bio. Adebayor in biggest fan na Maada Bio, bikɔs Maada Bio dɔn pruv am to wi se wan ɔf di tin we Adebayor de du, soso mami kɔs. Wɛl, ɛn so, a nɔ no way dat fɔ mi, a tink se na advantej fɔ lɛ dɛn arɛst dis gay, bikɔs Maada Bio ɛn in tim dɛn de shea am sɛf among dɛnsɛf. So wetin dɛn go du to dɛn naw? Anyway, lɛ wi go on the line again and take this other call. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yes, Sangre Pierre. Good morning. Yes, sir. How you doing, sir? Jacob from Virginia. Go ahead, yu gɛt 1 minit. Yeah. So naw yu si aw di tin de go, aw di tin de go, we dɛn dɔn de se diaspora dɛn, dɛn de incite, diaspora. Come on. Nɔ jɔs bi ɔnɛst for God's sake. Ɛnibɔdi we gɛt da wɔd in in mɔt, da pɔsin de na unserious pɔsin, nɔto sober-minded pɔsin, ɛn na wan ɔf di styupid pipul dɛn we nɔ want da kɔntri de fɔ go ɛni ɔda we. Fɔ se diaspora dɛn, na dɛn de incite pipul dɛn ɔnda fɔ lɛ pipul dɛn wek ɔp. All right. Luk di kayn tin dɛn we de apin. Luk di kayn bad bad tin dɛn we de apin. Yu jɔs shea sɔmbɔdi in ɔdio. Dɛn da pɔsin de, dɛn gɛt am arɛstɛd ɛn i fɔ go prizin fɔ dat. Ɛn dɛn kayn tin dɛn ya, udat go gɛt maynd fɔ go tek i go put am na da kɔntri de? Una de kɔntri. Gi pɔsin rɛspɔns fɔ neshɔn. Dɛn i de du bad bad tin dɛn. Dɛn i gɛt in soja dɛn we de aks kwɛstyɔn dɛn. Wetin una dɔn du fɔ dis kɔntri? Yu nid fɔ aks da kwɛstyɔn de. Du fɔ dis kɔntri? We di man we fɔ drayv di kɔntri go fɔwɔd, i de du bad bad tin lɛk dis. All right. Lɛ mi pɛni naw, if a go gɛt maynd. Thank you very much. A dɔn no. All right, thank you, brother. All right, di layn stil opin. Yu kin kɔl ɛn ad yu vɔys insay di program. Di program na Wi Yad on YouTube and on Facebook. Please, if yu nɔ sɔbskrayb to wi chanɛl, ɛp wi rich 100,000 by December. So please it fɔ wi di like button. Wi de tek few more calls, like five more calls if possible. Five more calls, ɛn dɛn wi de go ɛn kam bak leta fɔ yu program Blow Mind. Five more calls. Lɛ wi go on di layn. Di layn stil opin fɔ yu we want fɔ ad yu vɔys insay di program. Dis na di program Wi Yad on YouTube and on Facebook. Yes. Mwah. So please call now and add your voice inside the program. Few more calls. Yɛs, wi dɔn gɛt wan. I dɔn lɛf fo. Lɛ wi go naw di layn. Welcome to the show. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, please. Hello. Yes, sir. Welcome. Hello? Yes, sir. Yɛs, sa. Wetin mi de tray fɔ se, rayt naw, wi nɔ gɛt no freedom of speech. Bikɔs dat na kɔmɔn tin, pipul dɛn we na de se pipul de share di video, di audio. Wetin na di layman we fɔ share am? I nɔ mek no sɛns. Ɛn we dɛn de tɔk bɔt diaspora de incite di dis, 95% of homes dɛn na Salone na diaspora dɛn na dɛn de sɔpɔt dɛn. Da chɔp mɔni we dɛn de sɛn, na in dɛn de ɛp most of di pipul dɛn na Salone. Mek dɛn nɔ go de aks wetin dɛn de du fɔ Salone pipul. Dɛn mɔ valyu pas dɛn we de na pawa rayt naw to Salone pipul dɛn. All right. Na dat na mi kɔntribyushɔn. Thank you very much. God bless you. All right, the line still open. I dey take four more calls. Four more calls. Four more calls. Four more calls inside the program. This is a program We Are on YouTube and on Facebook. All right, we go on the line and take another call. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hello, dis na Joe, ɛn a de kɔl frɔm Northern Virginia. Welcome to the show, sir. You get 1 minute, sir. Ɔrayt, sɛngbɛpɛ, a want fɔ tɛl una plɛnti tɛnks. Ɛn a jɔs want fɔ tɛl Salone pipul dɛn se wi nɔ de sɔprayz at Bio anymore ɛn ɛnitin ɛls we de go ɔn. Di man dɔn mared di judiciary, i dɔn mared ɛvritin, polis, ɛni say we yu tɔn, the man is in control. So fɔ mek wi de si tin dɛn bad de kam ɔp ɛvri de is not a surprise anymore. The only thing is, na wi pipul dɛn, especially the Southeasterners dɛn, na dɛn nid fɔ vot against this guy. Dɛn kip de tɔk am ɔl di tɛm. Wi nid fɔ jɔs kik dis guy out. It's not good for our country. It's not good for our people. Can you imagine a second term of a Bio government? Wetin dat go du to wi pipul dɛn? Di rɛst dɛn we dɔn lɛf, i go jɔs kam finish ɛvribɔdi. So a de ɛnkɔrej each and everybody, una we dɔn rɛjista, especially di Southeasterners dɛn, una nɔ vot fɔ Bio. I go ɛnd ɔp fɔ tɔn agens una bak fɔ in sɛkɔn tam. Nɔto onli di Northwest, i go kam na di Southeast. Dat de fɔ shɔ, na dat i go gɛt fɔ du. So una jɔs gɛt fɔ bi wise, Salone pipul. All right. Okay, thank you very much, sir. All right, di layn de kɔnɛkt. So lɛ wi tek anɔda kɔl. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Mi na Kosa Citizen, a de kɔl frɔm Wi Yad. Go ahead, please. You get 1 minute. Ɛn bikɔs na fɔ da man we dɛn se dɛn go ol fɔ Adebayor audio. A tink, mi luk si se, a tink dɛn nid fɔ arɛst ɔlman na Salone. Bikɔs dat we di prɛsidɛnt de lisin to Adebayor. So mi si se CID ɔ whatever ol polisman, lɛ dɛn kam ol ɔlman na Salone we gɛt chɔch fon, lɛ dɛn go bak de ol. Bikɔs nɔbɔdi nɔ de na Salone we go tɔk se i nɔ de lisin to Adebayor. I nɔ pɔsibul. Ɔlman de lisin to Adebayor. Dɔŋ to dɛn we dɛn de go du di arɛst, dɛn de lisin to am. So if yu de se fɔ put lɔ, na yu fɔ fɔs obe di lɔ. So lɛ dɛn bigin du am to dɛnsɛf. We dɛn bigin arɛst dɛnsɛf, dɛn dɛn kam ɔp to yu, yu na di layman dɛn. A dɔn de nɔmɔ, mi sɔjɛst. All right, thank you very much. All right, di program de kɔntinyu. A tek tu mɔ kɔl, tu mɔ kɔl. Two more calls. Add your voice inside the program. Okay. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yeah. Aliu, a de kɔl frɔm France. Thank you for coming on. Thank God. I nɔ izi, man. I nɔ izi. Yeah. Oke. Mi yon contribution to this, bikɔs di pɔynt, di ishu dɛn plɛnti ɛn di tɛm tu limited, bɔt lɛ a jɔs mek am kwik. This issue of arresting people for Adebayor audio, di fɔs pɔsin we dɛn fɔ dɔn arɛst na in na Fisher, bikɔs na in ple am na kɔt. Yu ɔndastand? I bin dɔn ple am na di ay kɔt. Pɔblik ples da wan de. Yɛ, na pɔblik ples da wan de. So, I mean, in bin dɔn share am far and wide, yu ɔndastand? So i dɔn du am. So dɛn fɔ dɔn arɛst am. Then secondly, dɛn pipul ya, dis inside biznɛs we dɛn tray fɔ tɔk so, it's like dɛn jɔs want nɔmɔ ɔl di bad tin dɛn we dɛn de du, pipul dɛn nɔ fɔ tɔk bɔt am. Wi nɔ fɔ no. Ɛn lɛk sɔm of wi, wi de awt. Ivin di wan we de na di kɔntri, sɔntɛm, lɛk usɛf we gɛt chans fɔ kɔnɛkt to wi few megabyte, na in mek wi de lisin to dɛn program ya ɛn no wetin de apin. Wi de si vidio dɛn, ɛvidɛns dɛn, ɛvritin. Bikɔs nɔto lay, ɛnitin we yu de put na dis platfɔm ya so, yu gɛt ɛvidɛns of am, yu de verify am very well. Yu ɔndastand? So dɛn et yu, dɛn et di wan dɛn we de tɔk, dɛn et wi we de kɔl as well. Yu ɔndastand? So dɛn pipul ya actually, na dɛnsɛf sɛf wan prɔblɛm na da kɔntri de. Dɛn wan prɔblɛm, dɛn want fɔ divayd wi. Bikɔs naw dɛn de fil lɛk, dɛn de mek lɛ wi de fil lɛk se wi na trenja dɛn. Lɛ wi fred fɔ go na di kɔntri. Bikɔs ivin na Facebook, we wi de mek kɔmɛnt, dɛn de tɛl wi se, if yu na man, kam rɛjista. Yu ɔndastand? Yu no, dɛn de tray fɔ intimidet wi, ivin fɔ wi yon kɔntribyushɔn. Bɔt pawa nɔ de las fɔɛva o. Mek dɛn no da wan de. Oke. Oke. Thank you very much. Yeah, because of Oh, sorry, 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 sorry. Sorry, sorry, I'm very sorry. Okay, so one more call, one more call, one more call, one more call, just one more call. Una nɔ wɔri, Blomain de kam later in the day, yeah. Although wi gɛt difrɛn tin dɛn we wi want fɔ tɔk bɔt, bɔt of course, wi de kam wit Blomain igen later in the day. So wi de tek one more call ɛn dɛn wi de go, wi de tek a brek for now. Yeah, one more call, wi de tek a brek. A go si udat di las lɔki kɔla go bi. Dis na di program Wi Yard. Pliz, una nɔ fɔgɛt di subscribe bɔtin. Yeah, wi actually want fɔ rich 100,000 by December. Thank you and welcome to the latest and newest member of Wi Yard. Let me go on the line and take this call. Welcome to the show, please. Name and where you call from. Yeah, dis na King Hassan frɔm Waterloo. King Hassan, welcome, sir. How are you? How are you, sir? Praise God. Solo, go on. 1 minute. Bɔt a nɔ de fala ɔp di program. Pas yu ɛksplen gi mi, ɔl a ɔndastand. Te a de ɛksplen gi yu, 1 minit dɔn dɔn, so yu nɔ go ebul tɔk igen. Nɔ, na sɔntin a se. Oke, di arɛst ɛn di sɛntɛns we dɛn dɔn sɛntɛns sɔm pipul dɛn we protɛst, dɛn arɛst pɔsin fɔ Adebayor audio ɛn ɔda tin dɛn. So wetin a go advays yu, bikɔs yu jɔs nɔ go gɛt di ditel, a go advays yu lisin to di program leta ɛn kɔl. Oke. Thank you. All right. Yes. Okay, it's okay. Di program na Wi Yard on YouTube and on Facebook. YouTube and on Facebook. Yɛs. A de tek wan las kɔl. Wan las kɔl. Wan, jɔs wan las wan. Yɛs, i dɔn kam. Welcome to the show, please. Name and where you call from. Okay. One last call. One last call. One last call. One, just one. Wait, yu kam jɔs no wan. Nɔ, wan, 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 wan. Just one last call. Ɛn dɛn wi de tek wi brek fɔ naw ɛn kam bak leta wit yu program Blow Mind. Yeah. Di nɔmba de na di skrin fɔ di las kɔla, bɔt if nɔt, oke, i dɔn kam. Welcome to the show, please. Hello? Yes, please. Yu de layv ɔn We Yard. Oke. Wetin di kwɛstyɔn a want fɔ aks is that, yɛs. Reduce the volume of your set. Reduce the volume of your set, please. Oke, wetin a de se? Yu de gɛt mi? Hello? Yu dɔn reduce di volyum? Yɛs. All right, go ahead, we listen. Hello? Yu de gɛt mi naw? A de gɛt yu. Oke, di kwɛstyɔn we a want fɔ aks, di tɛm we Maada Bio bin de kampen, na di wan we se lɛ pipul dɛn yuz di soshal midia. Aw di soshal midia na sɔntin we de sɛn mɛsej ɛn gɛt ɛvritin. So, wi dawt is that, aw yu go sho pipul dɛn rod fɔ lɛ dɛn yuz di rod, dɛn di rod naw yu de fred am? Na dat na di onli kwɛstyɔn wi de aks. All right, thank you very much. A tink se na lɛk wetin wi bin de ɔndastand, dɛn se sɔm pastɔ de se, "Do as I say, don't do as I do." Anyway, bonus call, bonus call, bonus call. Yɛs, a bin si dis kɔl kam insay, mek a jɔs want tek da las wan de we na di bonus call. Bonus call, bonus call, bonus call. Okay. And after which, please, yu gɛt fɔ jɔyn wi egen leta. If yu nɔ sɔbskrayb yet, please do. Thank you and welcome to the latest family members dɛn na wi yad. Di latest family members dɛn na wi yad. Welcome. Okay, so lɛ a de rawnd ɔp. If di kɔl kam insay, dɛn a tek am. If nɔt, dɛn a klos di program fɔ tide. Wɛl, oke, i dɔn kam. Welcome to the show, please. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Hello? Yɛs, plis. Yu de layv ɔn Wi Yard. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Yu gɛt 1 minit. A se na mi nem Super Large. A se a de liv na Cyprus. Oke, go ahead. Yɛ. A se lɛk a tɛl mi yon Power pipul dɛn, bɔt we a fil se, dɛn fil se lɛk Maada Bio fɔ win lɛk 2023. Bɔt mi brɔda, yɛ, a se lɛk una nɔ west una vot. Yɛ, a de beg una. A se lɛk Maada Bio nɔ gɛt fɔ win bay 2023. Bɔt bikɔs a se lɛk i de kɔz tribalism to pipul dɛn, bɔt we a fil se lɛk i nɔ nɛsisɛri. Bɔt yɛ, a se na mi yon kɔntribyushɔn na in, bɔt we a gɛt fɔ tɛl mi yon brɔda ɛn sista dɛn. Yɛ. All right, thank you very, very much. Appreciate you. Wɛl, na di las kɔl na in ɛn na di faynal kɔl fɔ di program tide. Wi appreciate yu. Tɛl yu plɛnti, plɛnti tɛnki fɔ jɔyn wi insay di program tide. Mi nem na Sembe Pierre, the freedom fighter. Until we meet again insay di program Blow Mind, a want fɔ se Gɔd blɛs wi ɔl. Gɔd blɛs wi kɔntri Sierra Leone, we wi kɔl Wi Yard. Yeah, thank you and welcome to the latest family members dɛn insay Wi Yard. Wi appreciate.